PT Ottoman Niaga Internasional, distributor produk herbal berkualitas. Menyediakan produk herbal untuk keluarga Indonesia. Madu dan kapsul Arbagura sudah mendapatkan legal BPOM RI, jadi aman dan berkualitas. Madu dan kapsul Arbagura membantu atasi batuk menahun, batuk dahak, batuk kering, dan batuk berdarah. Atasi sesak napas, atasi asma yang sering kumat, sakit tenggorokan dan gatal, atasi masalah pernafasan, mencegah bakteri dan organisme pengganggu lain, memanjangkan napas sehingga tidak mudah lelah, serta mengembalikan sistem imun tubuh. Madu dan kapsul Arbagura mengandung ekstrak bahan-bahan alami seperti tanaman senggugu, kencur, saga are, dan jahe merah. Arbagura terdiri dari kapsul dan madu. Kalian bisa pilih untuk dikonsumsi ya. Info dan pemesanan produk, hubungi customer kami via WhatsApp ya. Klik Ottoman. Mau bisnis? Tinggal klik Ottoman.